Fyswn ni'n credu fyswn ni'n gret tas y sefydliadau Cymraeg a pobl sy'n siarad Cymraeg, teuluoedd Cymraeg, yn cymryd mantes o'r ffaith bod chi'n gallu cael y rhyngwyneb Gymraeg ar gyfer Windows, XP, Vista, a'n credu Windows 7, ac ar gyfer Office, ac wedyn mae pethau bach fel meddalwedd to Bach, ac maen nhw gyd yn trad ac am ddim, ac wedyn mae yna pethau fel Cysill a Cysgair sy'n gallu helpu gyda sillafu gramadeg. Beth yw Cysill a Cysgair? Cysill ydy spell checker Cymraeg a Cysgair ydy geiriadur Gymraeg sydd wedi cael ei ddatblygu gan Canolfan Bedwyr ym Mangor. Ac maen nhw'n wych, maen nhw'n gweithio gyda Word a PowerPoint a pethau felly. Felly ydych chi'n gallu gwirio'r syllafu ar ramadeg. Os ti'n rhedeg dy cyfrifiadur yn Saesneg yn unig, beth wyt ti'n neud i newid Windows ac yn y blaen i Gymraeg? Tasech chi'n mynd mewn i wefan Bwrdd yr Iaith Gymraeg, ar y dudalen flaen, ar yr hafan, mae yna golofn bach sy'n dweud rhywbeth fel sut dwi'n gallu defnyddio Cymraeg ar fy nghyfrifiadur. A chi'n dilyn y links am y modd llwyth o pethau lawr yn Gymraeg a dwi ddim yn costi dim. Gwych. Dwedais ti rhywbeth am to Bach hefyd? Ie. Beth yw to Bach pecyn meddalwedd? Pecyn to Bach, eto yn trad ac am ddim, eto ydych chi'n gallu cael e trwy gwefan Bwrdd yr Iaith. Mae'n eitha cymhleth i roi to Bach ar ben llafariaid yn y Gymraeg ac yn aml iawn, dych chi ddim yn gallu rhoi ar W ac Y, ond gyda'r pecyn to Bach, mae fe'n hala eiliadau i lwyth o lawr, a dyna gyd wedyn, dych chi'n gwasgu ar Alt Gr ar y fysellfwrdd ac wedyn y llafariad yma'n rhoi to Bach ar ei benna. A mae meddalwedd yn rhedeg yn y cefndir? Ydy, mae'n rhedeg, mae fe'n gysylltiedig a Word neu Excel, unrhyw beth sy'n ar Office mae'n gweithio. Yeah. A hyd yn oed yn yr e-bost gyda'r Outlook a phethau felly. A gyda pobl ar Facebook mae ffordd yna i newid rhyngwynebu Gymraeg hefyd. Yeah, dwi ddim yn gyfarwydd iawn ar Facebook, mae rhaid dweud. Yeah. Dwi wedi bod mewn, ond dwi ddim yn arbennig. Wel, mae dewisiadau iaith ar y sgrin isod. Os ti'n sgrolio lawr i'r dwylod, ti'n gallu dewis iaith. Dwi'n deall ni, ie. O, diolch am... Ond mae fe'n hala fi benwan pryd dwi'n cael e-bost neu rhywbeth oddi ar sefydliad Cymraeg i iaith, lle mae pawb yna yn siarad Cymraeg, maen nhw'n teipio yn Gymraeg, ond maen nhw'n defnyddio'r rhyngwyneb Saesneg. Dwi'n deall pam. Ie. Wel, weithiau... Dyna'r cacwn yn ymhenni. Weithiau dydy pobl ddim yn gwybod bod y pethau ar gael am ddim. Ond dyle sefydliadau Cymraeg wybod, prifysgolion, Canolfan y Iaith, ac ati dylen e fod yn wybod. Gwych. Diolch, Mal. Pleser.